NASA ni One Moon Mission ye keha spacecraft tal wo hoih yagmo tini hor ni dainchi hama wo pai nai. Tini hor ni dainchi hama wo Mexico ni Pacific Mohasagor wo abo spacecraft ha wo kláiphai nai. Abo kláiphaimo kaham krung khe souhphai man baoh panda wo NASA ni bigyani rao kaham khe naichom ye tong ou. Thanngnai tal ni 15 November wo khe bo spacecraft no NASA ni bigyani rao tal wo hoihmo se. Abo tini hor ni dainchi hama wo khe ha wo phai ye kláiphai nai. Sagor ni, Pacific Mohasagor wo kláiphai man baoh panda parachute bai khe ye abo spacecraft no hoih ou.